Arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve beğendiyseniz de like atmayı unutmayınız. Videomuza geçiyoruz. Cep telefonu sadece birer iletişim aracı olmaktan çıkıp şık ve işlevsel tasarımlarıyla, lüks aksesuarlarıyla hayatımızdaki yerleri alalı epey oldu. Böylece yaratıcı teknoloji aletlerinin en dikkat çeken iki özelliklerinden ikisi fiyatı ve aksesuarıdır. Ve bu özellikleri bu videodan bulacaksınız. Hadi gelin gidip telefonun fiyatlarını öğrenelim. Vertu Signature Cobra $310.000. Bugüne kadar Vertu Signature Cobra adında bir telefon duymuş muydunuz? Eğer duymadıysanız ne mutlu size. Çünkü bir sonraki telefon seçiminiz için iyi bir alternatif olabilir ya da olmayabilir. Dokunmatik telefona sahip telefonlar aşırı büyük bulup ve ekranda size yeteceğini düşünüyorsanız bu telefona bayılacaksınız. Ayrıca ortalama bir telefonda yapabileceğiniz her özelliğe sahipsinizdir. Bu telefon her yeri değerli taşlarla kaplanmıştır. Sadece bu telefondan 8 adet üretim. 9 numara Graceful Luxor Las Vegas Jackpot $1 milyon. Aslında Graceful Luxor'un fiyatı bu telefona değer mi diye sorarsanız aslında fiyat telefon için uygundur. Çünkü ön kısmındaki 45.5 kara siyah elması, arka kısmındaki 200 yaşındaki African Black Band 18 ayar saf altın ile paranızla nasıl bir aksesuara sahip olduğunuzu anlayacaksınız. Ayrıca Graceful'un taşları 17 adet lazer kesim 32 kara safirden meydana gelmiştir. 8 numara Diamond Crypto Smartphone $1.3 milyon. Pırlantaları sever misiniz? Bilgilerinizin çalınmasından, kötü mesajlardan telefonunuzu korumak ister miydiniz? Koruyabileceğiniz üstün şifreleme moduyla teknolojisine sahiptir. Ve daha neler? Örneğin bünyesinde 10 mavi pırlanta, 50 değerli taş barındırıyor. Yanınıza adeta bir mücevhermiş gibi dolaşabilirsiniz. 7 numara Goldfish Leminion $1.45 milyon. İsviçreli üreticilerin Goldfish telefonları ürettiklerinde kendi sınıfını yansıtan bir isim verdiler. Alanında uzman olan tasarım ekibi İsviçre sanatı ile teknoloji harmanlayıp inanılmaz derecede Goldfish Leminion telefonlarını üretti. Modern dünyada en pahalı telefonlar arasına girmeyi başaran bu ekip peki neden bu kadar pahalı sorusuna şöyle cevap vermişlerdir. Çünkü gövdesini kaplayan 18 ayar altın, 120 kara pırlanta ve bilezik bulundurmaktadır. O yüzden bu kadar pahalıdır diye cevap vermiştir. 6 numara elmas işlemli iPhone 6 $2.5 milyon. Bu telefonun gövdesi 18 ayar altın ile kaplanmış, vücudunun tamamına 127 vs bir parlaklığında elmaslar işlenmiş ve 51.29 kara elmas Apple logosu yerleştirilmiştir. Telefon hakkında en güzel şey ise arama yaparken ya da selfie çekerken piyasada bulunan diğer iPhone modellerinden çok daha şık ve güzel gözükmesi dikkat çekmektedir. Ancak $2.5 milyon değerindeki bu telefondan çok az sayıda üretilmiştir. 5 numara iPhone 3G Kings Button $2.5 milyon. 18 ayar sarı, beyaz ve pembe altından yapılmış 138 mükemmel kesimli pırlantalarıyla donatılmış bir telefona sahip olmak ister miydiniz? iPhone 3G Kings Button her şeyden öte bir iPhone özelliklerine sahip olmanın yanı sıra plastik olan hatlarının yerine 6.6 kara pırlantalar yerleştirilmiştir. Bu telefon verebileceğiniz en güzel hediyelerden biri olabilir. 4 numara Supreme Ghost Tiger 3G $3.2 milyon. Bu $3.2 milyon değerindeki telefonu ne yapardınız? Muhtemelen telefonunuzu satıp kredi borçlarını kapatıp yeni araba alırdınız. Ya da daha iyi bir yere taşınıp keyfinizi çıkartırdınız. Bu telefonu elinize alma fırsatı bulduktan sonra bu telefonu almak isteyebilirdiniz. Bu telefon piyasadaki en güzel telefonlardan birisi. 22 ayar son altın ile kaplanmış bu telefon 136 adet pırlanta bulundurmaktadır. Ancak bu telefona sahip olmanız mümkün değil. Çünkü sınırlı sayıda üretilen bu telefon çoktan alıcısını buldu bile. 3 numara Diamond Rose iPhone 4 32 GB $8 milyon. $8 milyon değerindeki bir eşya ile karşılaştığınızda beklentileriniz inanılmaz derecede yüksek olur değil mi? Mükemmel özellikleri, uygulamaları ya da donanım kapasitesine sahip lüks bir telefon istiyorsanız belki de Diamond Rose iPhone 4 sizleri hayal
kıtlığına uğratabilir. Ortalama bir performansa sahip olan bu telefon sayısız değerde taş ve kıymetli metalleriyle donatılmış bir araçtır. Ön kısmında bulunan 100 kara ağırlığındaki 500 elmas ve arka kısmında ise 53 adet pırlantada oluşturmuştur. Ve bu telefonun daha birçok özelliği sıralanamaz hale gelmiştir. 2 numara iPhone 5 Black Diamond 15 milyon dolar. Adından da anlaşılacağı üzere nadir bulunan bu siyah elmaslı taşıyla donatılmıştır ve arkasında bulunan Apple logosu 53 adet pırlanta yer almaktadır. Bu telefonun gövdesi 24 ayar saf altından yapılmıştır. Yapımı ise tam tamına 10 hafta boyunca sürmüştür. 1 numara Falcon Supernova Pink Diamond iPhone 6 45.5 milyon dolar. Evet, gerçekten aşırı pahalı. Gerçekten. Bakın adam bile şaşırdı. Hadi neyse. İnanın ya da inanmayın. Falcon Supernova Pink Diamond iPhone 6 modelinin fiyatı tamına 45.5 milyon dolar. Piyasadaki en güzel telefonlardan bir tanesi olan bu telefon, telefonun arka kısmı oldukça dikkat çekmektedir. Nadir pembe elmasla süslenmiş olan bu telefon bu kadar pahalı olmasının sebebi bünyesinde çok değerli metalleri barındırmaktadır.